Ii-peppers, ubuchwepheshe becompost okanye bomgquba. Iziqhamo zee-peppers zivela zimile ngokwahlukeneyo, zinayo nemibala equka uluhlaza, i-orange, umthubi nobomvu, yaye zinezinga eliphezulu likavitamin C ndawonye nokukhusela iityhefu ezonakalisa umzimba. Noko akunzima kungelula ukuzilima ezi ziqhamo zinkulu, kodwa ke izinga lokuba zihlaselwe zizinambuzane nezifo liphezulu kakhulu, zidinga ke umhlaba onzulu ofume ngokwaneleyo nochumileyo. Ii-peppers zikholwa kukutyalwa entwasahlobo nokuqala kwehlobo, yaye awona maqondo angcono kuzo aphakathi kwe-20 degrees Celsius ukuya kwi-27 degrees Celsius. Ii-peppers zityalwa zibe ninzi endaweni kunokuba kusenziwa kwi-eggplant. Tyala ii-peppers kwisithuba sama-45 cm sokuqelelana kwezityalo, imiqolo eqelelane ngama-75 cm njengoko sisenza kwikhaphetshu. Izityalo zee-peppers kulula ukuba ziwe xa ixesha lokukhuliswa kwazo seliza kuphela, ngoko ke kucetyiswa ukuba zakhelwe izixhasi apha emiqolweni zizokuxhasa ezi zityalo. Beka intambo yomlinganiselo wama-45 cm kuluthi lwesigxina elikwi-75 cm apho uqala khona umqolo nakolunye uluthi lwesigxina apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso, ngokubana uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekilisela ngezantsi ingubo kaThixo kumgama olinganiselwa kuma-30 cm ukusuka kumngxunye wokutyala khona ukuze kuvele umhlaba. Nika ii-peppers zakho ithuba elihle lokuphumelela ngokuqhekeza umhlaba kumqolo ngamnye wama-75 cm kangangobunzulu obulinganiselwa kuma-30 cm. Isithuba esikhulu esiphakathi kwesityalo nesinye silungiselwe indlela yokutyala ngokufaka izichumiso ngqo emngxunyeni wokutyala endaweni yale isebenzisa ubuchwepheshe bokugalela iicompost ngaphezu komhlaba. Yomba umngxunye wokutyala olinganiselwa i-15 cm ubunzulu kwisithuba sama-45 cm ngasinye, ubhekelisele umhlaba ngezantsi kwentambo yokulinganisela. Uyibeke kakuhle le nqumba yomhlaba ngokuba uza kuphinda uyisebenzise. Umngxunye wokutyala kufuneka ube yi-12 cm ububanzi, 15 cm ubude, nelinye ibe yi-15 cm ubunzulu. Phinda-phinda oku kwimiqolo yonke ekuma-75 cm. Ukulungiswa komhlaba nobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni legalika ezolimo kumngxunya ngamnye okuma-45 cm. Kungcono ugalele icompost elinganiselwe i-500 ml kumngxunya ngamnye wokutyala. Xa ungenayo icompost, kufuneka usebenzise umgquba omdala nosele uvundile ngokuba lo usemtsha umgquba ungenza igqabi elikhulu, lihle lona inani lesiqhamo. Yogquma ngokupheleleyo izichumiso ngomhlaba wonke obukulaa nqumba ubuyise ngezantsi, ude umphezulu wale ndawo inomhlaba ulingane kwakhona. Buyisela ingubo elinganiselwa kwi-2.5 cm ukuphakama ngaphezu komngxunye wokutyala. Jikelezisa i-double stick embindini womngxunya ide igqithe ngaphaya kwengubo, uze ke uyitshovele ezantsi wenze umngxunya wokutyala kubunzulu obufunwayo. Bamba isithole sephepha endaweni yaso, utyhilize umhlaba nge-double stick okanye ngeminwe yakho ecaleni, ube bukekelisa kancinane ude umhlaba usondele kwiingcambu zesithole. Inyathelo lokuqala lokukhusela izityalo kwizinambuzane nezifo kukwenza ukuba izityalo zingabi kwisimo esayanyaniswa noxinzelelo lwengqondo, ngokuba umhlaba wakho ube nempilo, ube nemvuthuluko eyombathisileyo ephakamileyo kakhulu ndawonye nezondlo ezinikwa izityalo ngendlela eyiyo. Nayiphi na indlela yokulwa nezinambuzane yemveli mayijoliswe ekuthinteleni kunokunyanga. Jonga icandelo lesi-5.
Zonke izityalo zosapho lwakwa-Solanaceae ezinjenge-eggplant, itumato, ii-peppers neetapile zihlaselwa zizinambuzane nezifo ezifanayo, ngoko ke kubalulekile ukuba ube nesicwangciso sotshintsho-tshintsho kwezi zityalo esohlulwa emva kweminyaka emibini. Hlola izityalo zakho rhoqo. Ukuba kukho izityalo ezinezifo, kusoloko kungcono ukusuke uzisiphule ezo zityalo uzilahlele kude nesitiya. Isishwankathelo. Qhekeza imiqolo ekuma-75 yeesentimitha. Yomba imingxunya yokutyala i-15 cm ubunzulu, 45 cm ukuqelelana emqolweni ngamnye okuma-75 yeesentimitha. Galela icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo emngxunyeni ngamnye. Galela ama-500 ml ecompost okanye umgquba kumngxunya wokutyala ngamnye. Yogquma ngokupheleleyo uze wambathise ngengubo kaThixo. Tyala isithole sibe sinye emngxunyeni usebenzisa intambo yomlinganiselo oma-45 cm kumqolo ngamnye okuma-75 cm.